Awoi? Horas marihita. Ada orang sudah mulai kewaktiata di Manuguton, tapara di Hamma, editasi nomor 485 ayat sada, dohok 715 ayat sada. Tuhamuna amanami dohok inanami, ruas nehuriatta hakai pagabaruon, manang di dia maringanan, adorak sogumajang dope tadalani, dohok taula akka ulota di bagasan sadarion, jumuluma tadok maulihat itu di batang, namang lehon hahi pasor dohok hosa hanguluat tuhita, jalatur dinaima nama dongani mangaramoti, dohok mamasu-masu hita di ulota sadarion, atong tapuji matuhatta, marede mahita sian nomor 485 ayat sada. Asini roha madihamu dohok dame nasihat Tuhan di bata amata, dohok nasihan anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di bata turupu jamita dihita di Manuguton, hobbarat tuna tersurat di almanak ni huriatta, ima sian surat ni Apostel Paulus mandapoton huriana adong di Efesus, bidu onom ayat walu. Efesus bidono ayat walu songonoma didok disi. Diboto hamudo sumurung jalo on neganup siat Tuhani nadinggan naniulana manang hatuban ibana manang anak mata. Di bahasa Indonesia didok songonon. Kamu tahu bahwa setiap orang baik hamba maupun orang merdeka, kalau ia telah berbuat sesuatu yang baik, ia akan menerima balasannya dari Tuhan. Ima sahatna. Hamu kadongan saha persial, adong do hatanina tua-tua nama dok, moloi disuako ido tapuammo. Molo nadinggan di ulaho, matua nadinggan do tapuammu. Alai molo naroa di ulahoko, molo hajahaton di ulahoko, matua hajahaton doho harwao do nagawe tapuammu. Jala adong do edde ni halak Batak na begitu pop. Syairna didok songonon. Molo eme sinuan, eme do gotilon. Molo gadok sinuan, gadong do gotilon. Molo hasang sinuan, hasang do nagawe gotilon. Mungkin adong do siat tongat-tongata na mengikuti manang menonton sinetron dengan judul Inayah. Molo tapai hutihut adong manang na piga-piga tokoh yang memperankan taringo tu sikap doho pangalaho na dikuasai kerakusan doho kejahatan.
antara lain Sarah, Salun, Revi, doho bapak nesi Jumenten. Molo tapai hut-hut sinetron ini luar biasa kehebatan, keuletan Nasida menyimpan, menutupi dengan rapat-rapat kebohongan dan kejahatan. Namun hanya tinggal menunggu waktu. Ternyata sehebat apapun mereka, sepintar apapun mereka menutupi kebohongan dan kejahatannya itu, pasti akan terungkap. Pasti akan ketahuan siapa dia yang sebenarnya. Hamba kadungan dipaingo Rasul Paulus dohita. Dipaingo Rasul Paulus do huriana adong di Efesus. Asa toktong nasida di bagasan las niroha. Lau mangulahon akana dinggan. Akayanakon tunatorasna toktong di bagasa kolong niroha. Di bagasa kahormaton. Lau manangihon akapuda. Lau manguluyak kana nidokna. Songoni nang dohok natoras tuyanakon. Ikut di bagasa kolong di roha. Laho pagudang-gudakon. Laho parmudu-muduhon. Mangajar-ajari. Hobartu holong ni rohani Kristus. Bahkan akahatu bape. Manang hamba. Ikon di bagasan. Hasitongan. Di bagasan torang ni roha. Lau mangulahon hauduhon tuaka majikan dohok tuanna sebalikna tuan maradupon akka pangurupina. Jala dipengot apostol Paulus do disok kamu kadongan kepastian bahwa setiap orang akan menerima upahnya sesuai dengan perbuatannya. Molotuk sipata petadok dan adong lapatan ini bangulahon nadinggan. Ternyata justru yang kita lihat orang jahat itu yang paling terberkati, yang paling kaya, yang paling sehat, mungkin boy secara kasat mata pamorengata. Alai apapun katanya, firman Tuhan telah mengingatkan bahwa Tuhan tidak pernah lalai, bahwa Tuhan tidak pernah tidak menghukum sesuai dengan perilaku, sesuai dengan perbuatan, manak sesuai doho akka naniula nasida bijala dang adong nabuni. Takas di dok di boto hamudo, sumuang jalo on niganup siat Tuhani. Nasana mangulahon nadinggan, baik pe hatuban, baik pe anak mata, Tuhan pasti akan memberikan upah sesuai dengan perbuatan mereka. Alani songok kalak kristek kita na toktong diajari jala ditugu-tugu mangulahon nadinggan baik pe di tonga-tonga ni si hatoropan baik pe di tonga-tonga ni nahulip manang nabuni ikolas dorohatta. Ternyata molo adok sian akka panguhum doho akka penguaso ni portibion nasubui terdeteksi akka hajahaton nasubui dapo diuhum ditakup akka seulah hajahaton. Namun kita punya Tuhan dan adong nasubui dideteksi dan adong nabui luput siap pamerengan doho sian uhum di debata. Molo tungarok pe istilah nama dok, tidak semuanya ruangan, tidak semuanya tempat bisa ditangkap, bisa dipotret oleh CCTV. Buidui, ketika jaringan susah, ketika jaringan tidak ada, CCTV-nya pasti tidak akan berlaku. Allah yang gotu hatta tidak pernah kekurangan jaringan. Allah yang gotu hatta dangadong satu ruangan manak satu sudut, baik itu di kota, baik itu di hutan sekalipun. Siapa merengan, doho siapa natapan, doho sian adupan di bata, dangadong nanggosada pe nahulip.
Imana pabor hatok kita. Mangula akka ulauta di tonga-tonga ni portibion. Sopola mangapiak kita tuak kasiula hajahaton. Alai ikut tok tonglas rohatta mangulahon akka nadinggan. Ai disihita mangulahon nadinggan manang naroa di sido di bata. Di ida jala di bereng di bata doi. Dak kagabusak kita di bata di ngodu taon. Molo mampu, molo sanggup pehita menggabusi donga jolma. Alai yang di bata dan adong nahulip siapa merenganna atong ulahom manadinggan asa jalo ommu nadinggan sian di bata. Amin. Martang yang mahita mauliate madiho ali Tuhan di payingot todo kami marhiti hatam di manuguton asa toktong si ulahon nadingga kami manang di dia pehami maringanan di dia pihami mangula akasi ulaon nami sotung gabe tergoda hami tu si ulahok kajahatoni aida ngadong nahulip nanggosada akka ulau bahkar roha doho pikiran nami sian adupammu atok pasu-pasu mahuriam pasu-pasu ma akka keluarga pasu-pasu madoho akka yanakon asa tok kami patujuluhon ulaon nadumenggan di bagasan ngulu nami. Hubua kami tuho secara khusus ruas ni huriam hakabipi pakabaruon sareso pakabaruon sai pasu-pasu manasida di tonga-tonga ni keluargana di tonga-tonga ni akka ulaonna tok paingot tami songo si ihu toko patujuluhon akan adumenggan di bagasan ngulu namion. Atong dinamangula akka ulaon nami. Di bagasan sadarion, say pargugui, say dongani hami, todim di porbadiai, manguluho kami Tuhan, mangulahon nadinggani. Jalo tangiyak pangiduan nami, asiro hamdi hami. Amin. Tapuji matuhatta. Mari demahita siya nomor 715 ayat sada. tutuk ma partang yang aton di manugoton rak medok mahita di tangyang alia manami na di banua gijang sapi norbadia magwarmu sairo maharajaonmu sai saut melomoni roham di banu tongos songonda di banua gijang lehon matuhami sadari okang ulu siapare seisa madusa nami songopanesa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami unak kami togi hotu pangujunan padua mahami siap pangago ai hodona punah harajao dohot hagugu on rodi hasangapon saliling nilingna didongani asini rohani tu hatta Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsaoran itu di porbadiaima nama dongani jala mangaramoti huhu mamasu-masu hamuna saluhuna amin.
oras madita saluhna. Mau lihat mak.